Assalamualaikum, waalaikumsalam. Tanyoe umat Islam wajéb tapeubuet surot Allah. Meuseu tanyoe hana taseumbahyang sama sekali, tapi akai teuh göt. Pai dua göt mah, ya? Lagèe Iblih ni, ya. Iblih peugah droe, "Inni khairun minhu," saya lebih baik daripada Adam. Tanyoe hana taseumbahyang, sama sekali ju hana taseumbahyang. Tapi akai teuh göt, rajin tameuseudeukah. Watèe meuninggai teuh pakriban, peue ék amphon desya, neubi peunjelasan Nabi ya bacut. Kiban kujaweueb. Han ka lheueh kupeugah bunoe nyan. Hai makna göt akai peue, na aneuk yatim tabantu. Na ureueng gasien tatulông. Na ureueng geujak neukapak bak jalan, tapayoh ndak. Taintat rot rumoh, na ureueng buta, tahu tapeulingkeue jalan, göt lah akai teuh. Tapi nyang jeuet keu masalah, geutanyoe seumbahyang meusaboh rakaat tan. Uroe kiamat, ék glah teuh ataupun até maté teuh, ék seulamat teuh. Ha. Pan teupeue droeneuh han, hai kanan daya. Ék seulamat han. Ék na lagèe peutanyaan. Na peutanyaan selanjutnya. Pan teupeue droeneuh biah hana seulamat, peue droeneuh Tuhan? Kon. Maka di dalam peugah han seulamat, na hadis Rasulullah. Nabi ka lheueh neujaweueb, "Man tarakatis sholati amidan, faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Siapa yang berani meninggalkan salat lima waktu, walaupun engkau baik perilaku dalam dunia, artinya peue tabiat geutanyoe göt, geutanyoe saling tolong-menolong, deungon beureh, nyang hana seumayang lagèe ureueng kheun, memang ikah beureh ka beureh. Peue beureh? Kamoe seudeukah ka tem, lumpur ka tem. Salah bacut sagai. Salah ka beuôk sagai. Putra beuôk salah, ikah bah hana seumayang. Beuôk salah hana seumayang. Nyan kan teutromo peugah. Desya nyang paleng rayeuk, desya hana seumayang. Ureueng nyang hana seumayang, nyan hana pat iduek u laén nunggu. Karena Nabi juga nyang peugah, kon sekedar Nabi hana geutanggong jaweueb uroe kiamat, Nabi juga geusampaikan, "Awwalul a'mal," seawal-awal amal kebaikan, amalan pertama nyang geupareksa uroe kiamat. Tanyoe ban trok uroe kiamat nyang phon geupareksa lé Allah peue? Sembahyang. Apabila sembahyangmu jelas, insya Allah akan jelas ketinggalan amal yang lain. Tapi kalau salatmu bermasalah, apapun nilai ibadah yang lain tidak akan pernah bisa menutupi kesalahan bak sembahyang. Tanyoe tapuasa na. Karena ureueng lam gampông geupuasa geude. Meusi uroe hana tinggai. Adak hana tahu dia tetap puasa. Nyang bèk tapakat geuseumayang leuhô ubah leumoh. Nyan rudai babah that. Makin karab buka, makin nyai keu rudai babah. Nyan itu pun lé ureueng gaya na geupuasa. Geuseumayang meusaboh rakaat kan. Meunyoe puasa, geutem. Jak bloe makanan keu ureueng buka puasa, geutem. Tunggu geutem. Nyang geutem keu puasa. Gata nyan jimat keu puasa, jimat keu meuseudeukah, fitrah geuboh tunggu na. Uroe kiamat bagaimana? Ikhlas tu? Tidak. Kenapa tidak? Pahala yang kita dapati pada amal kebaikan yang lain tidak akan pernah bisa menutupi kejahatan meninggalkan sembahyang. Nyan sama lagèe perbandingan jih, sidroe ureueng inong geuteubiet bak rumoh lakoe hana idin. Nyang meunan nyang ka teuabeuet mak. Tanyoe tateubiet bak rumoh lakoe hana talakèe idin. Ho tajak, hai tajak barangkaho. Tapi idin lakoe teuh hana. Geupeugah nyan 40 uroe, 40 malam seumayang geutanyoe han geuteurimong. Tiga teubiet bak rumoh lakoe hana idin, Allah Taala geutulak seumayang geutanyoe 40 uroe, 40 malam. Peue makna geutulak? Peue han sah seumayang geutanyoe? Sah. Pakon sah? Hai na taturi seumayang, na taturi aurat, na talakukan menghadap kiblat dan sebagainya. Man pakon si makna geutulak? Makna jih, Sekali engkau berbuat dosa kepada suamimu, 40 hari, 40 malam engkau salat menghadap Tuhanmu, belum bisa menutupi satu kesalahan, engkau mengkhianati suamimu. Tiga tapeungeut lakoe, 40 uroe tatukui tangoh taibadat. Watée trok uroe kiamat, geutimang lé Allah, leubeh raya salah nyoe dibandingkan ngon 40 uroe taibadat jih. Nyan meunan makna bandengan. Sama lom saboh treuk. Na ureuëng geumita péng, péng hareuem. Ubena péng bak gobnyan hana nyang haleue meusineuk. Hareuem mandum-mandum. Tapi gobnyan geumita péng hareuem kon keudroe geuh. Seutôt cit. Titip geubri keudroe. Nyan asai uroe raya, nyan ya bloe leumo sie keureubeuen rata gampông ka sie keureubeuen. Péng, péng hareuem. Nyang lé ureuëng kupu bikah ka mita péng hareuem nyan. Nyang haleue mita. Jaweueb. Ilôn kumita péng nyoe kon keuneuk jok keu ma, kon keuneuk muet keudroe ku. Hana tangieng lam gampông aneuk yatim deuk-deuk droe. Hana tangieng ureuëng gasien lam gampông hana soe peugah. Nyan uroe mak meugang nyan payah geurô ie mata dari beungoh sampoe cok uroe sapeue geudah aneuk ka imoe keuhai pike. Ha, mai keu jih. Jadi lôn kupeubuet nyoe, kumeugaôi-gaôi, ya Allah Tuhanku, beulewat bèk na halangan sapeue, lazem meuteulôn kusie keureubeuen saboh keu aneuk yatim bai teumé lé polisi lewat. Na iman gaôi nyan, ha, Tuhanku. Iman gaôi bak maksiet, ha, tapi ka iman. Ha, nyoe. Ya, awaknyan